Inn khawngah Pasian phatna lasa thungen khawngin i om ciang khualum lua-in puan suah leng i Pasian mai-ah a kilawm kei lua tam? Ahih kei leh i lungsim tak tawh i biak ding thupi zaw tam puan suah kawma numei bel pa lo e maw? Tua hun bawlna ah, hih tengah thudong pen in ah ama i tuahkhak thu le ama ngaihsutna tungtawna thu a dong hi a, a diakdiakin ah number khatna bel inn khawngah lasa a amah om a, a lungsim tak tawh, lungsim suak taktak a Pasian biakna, Pasian minphatna nei zel hileh a kilawm hi. Tua ciangin a khua khawng ul in ah a puan suah dinga la kilawmsa khol lo, a suah loh dinga la khua la lumsa cih dan teng khat hi in, hih dotna lian tawh kisai, thupi lo khol kei leh a kilawm, a kibat pian hangin ah a thupi khat ahi hi. Bang hangin thupi hiam cih leh, Pasian biakna ah koi ci ding, koi ci ding, bang puan silh ding, bang bombi teng ding, bang khedap bulh ding maw, bulh lo ding maw ci a kipan, tua danin ah mite in ah tampi tak khenna tuamtuam nei uh a, koi thupisak ding hiam cih tua kikup theih ding thu ahih manin ah hih dotna tawh kisai hih bangin ah a kidawng hi ding hi hang. A masa penpen in ah bang phawk leng ut hiam cih leh biakpiakna ah lasa i hi a, thungen i hi a, Lai Siangtho sim a, Pasian thu a lungngai i hi a, piakkhiatna ahi zongin, nekkhawm ne a, thu mite tawh kipawlkhawm i hi zongin ah, ei kia i hi zongin, a thupi penpen in bang hiam cih leh i lungsim ahi hi. Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in lungsim le thuman thutak tawh bia ding hi ci hi. Tua hun laitakin ah, Judah-te in ah, biakinnpi ah Pasian bia uh a, Samaria mite in ah Gerizim ah, Pasian bia uh a, amau Pasian biakna a mun a tuamtuam om in, a biak ziau zong a tuamtuam om hi. Tua amau i biakinn tek a om banah a mun tek om a, tua khit ciangin ah a biak zia tek uh zong a tuam tek om lai hi. Gentehna bangin Judah mi khat khual gamla a pai ahih leh, tua ama i tuntunna pan Jerusalem lam nga a thu ngen se cih khawng. Tua ciangin ah pawlkhatte khukdin ngiat cih khawng zong om in ah, tua bangin amau i lungkim dan hoh ci ding hiam, Pasian in deih inteh ci-a amau upmawh dan tekin ah thu ngen ahih kei leh Pasian bia in ah a om uh ahi hi. Topa Jesu hun lai-a te bang zong en lehang, biakinn a pai ding uh teh a diakdiakin ah puantual deldel a silh a pai tawh, tua ciangin ah amau i nopsak dan a ci mai ni, tua minamte, tuate ahih leh tua dan puan silh ding cih dan amau i kikhenna zong a tuamtuam a a om ahi hi. Tua hi in ah a biakpiak ziau zong gentehna in ah hih tengah, siampite biakpiakna pia thei ding, siampite omna khit ciangin ah, Judah-te tu thei ding, tua khit ciang Judah numeite hi zong, tua khitte Gentile-te hi zong cih banga amau a tut nading tuamtuam khawng zong a khen toto hi a, tua ci tut ding, tua ci ding, koi lam nga ding cih khawng a kipan a diakdiakin ah, a biakinn siangtho pen mun a Pasian omdan a a ngaihsun uh ahih manun ah, tua teng nga uh mun dang a pai khak vua leh zong a tuntunna uh pan Jerusalem lam, tua biakinnpi lam mah a nga a a kituat uh ahi hi. Tua hi in, Peter bangin a hong genna ah, pawlpi sung lian ah hi leh, pawlpi ah i kikhop ciangin ah tua numeite bang kizem lia lua in cih khawng, kham le ngun tawh kizem, ahih kei leh puan silh hoih nono tawh kizem cih khawngte, tuate bang zong na na gen kha hi. Bang ci hiam cih leh tua banga, hauhna kidemna hi lo, puan hoih kidemna hi lo, neihsa lahna hi lo, a nei lote tawh, a neite tawh, pumkhat hi a, hoihtaka Pasian a biak theih nading uh a puatham kizepna sangin a sunglam kizepna thupi zaw ci hi. Tua hi in Pasian pen kha hi in ah, amah a biate in ah lungsim le thuman thutak tawh bia ding, a puatham lam kizepna sangin ah a sung thupi zaw ahih manin ah Pasian i biak ciangin koikoi ah bia ta lehang, i lungsim a thupi penpen ahi hi. Inn ah bia in ah, puan silh lo san i bia a, Ahih kei leh puan i silh zongin i lungsim a thupi hi a, biakinn a bia in a maigol a tu teutau in ah lim thu bang lim ngaih mahmah dan khat a i om hang, ahih kei leh la limsak mahmah dan a i om hang, i lungsim taktak na vakvak maw, ahih kei leh i lungsim sungah kua in kei siam hong sa tam, kua in kei kilawm hong sa tam, kua in ka puan thak, kua in ka nik thak hong mu kha tam cih khawng ngaihsutna khawng i neih leh tua nikten puansilh tawh biakpiakna pen biakpiakna namtui, Pasian san theih, Pasian deih biakpiakna nam hi lo lai hi. Tua hi in ah, a diakdiak in ah lungsim a thupi penpen hi a, lungsim man tawh Topa mai-ah i lungsim khempeuh sungkhia, lungsim khempeuh tawh Topa i biak ding, tua pen a thupi penpen hi. Ka ta aw, na lungtang hong pia in, ci hi. A nihna bang zong phawk leng ut i hiam cih leh, tua bangin ah biakpiakna i piak ciangin ei thu um mite pen a diakdiak in ah ei kia i hi a, midang tawh i hi zongin, ahih kei leh hong mu khatpeuh a om nak a leh ci ni, i nuntakna, i biakpiakna, i kampau, i mukpau, i sep, i bawl, i hihna khempeuh pen mi a dinga thupha ahi dinga hong kisawl ahih manin, kuama a dinga kipalkhakna, pukna, dong, bangci diam ah, mitdonna peuhmah i hih loh ding thupi hi. Tua hi in i puansilh pen ei a dingin a hoih i sak mahmah sesa khat ahi phial zong, mi pawlkhat a dingin mitdong liang a, man lo ahih leh, ci mai ni, a dangte tawh kibang lo a, a namtuam lo mahmah mi a puksak kha ahi a leh, tua pen zong Pasian deihna hi tuan lo hi. Tua hi in, puansuah a biakpiakna hangin mi khat a puk ding ahih leh, tua zong suah lo a silh tentan ding thupi zaw ding hi. Ahi zong hih tengah dotna en lehang, amah inn khawngah ci, inn ahi in ah, a sanggam u le nau, a u le naute zong khol loin, a i tam thei khang, ahi hang ama genna a bel numei bel pa lo e ci. Numei pa lo, amah kia maw, ahih kei leh a dang pasal nih le thum ci ni. Tua dana biakpiakna pia, kuama puk nading hi lo, kuama nawngkai nading hi lo, kuama kipalkhak nading hi lo ahih leh, puansuah kingkeng lel a, guitar tum chengcheng a maw, Lai Siangtho sim a maw, thu ngen a, lam a diang a, ci mai ni. Tua danin ah a om leh zong, tua pen a lungsim takpi tawh ahi a leh a hoih ahi hi. Ahi zong den a i gen mah bangin ah, inn sungah mi nga kikhawm in ah, mi khat in khua ul sa lua, a puan hong suah kengkang in ah, hong hi kengkang lo peuhmah in, a kianga puansuah lote a dinga mitdonna tawmkhat nopmawhna kai ahih leh, tua pen thupha hi nawn lo zel hi cih tua i phawk ding. Tua hi in a nihna ah midangte i khual ding. Ei a dinga nungta i hih loh zah khat in ah, i kianga omte nuam a sa diam, nuam a sa kei diam. Hih tawh kisai Mangkangte bang, a diakdiak in ah, ei mi sungah zong bel om sam zeuhzeuh kha in cin, ahi zongin ah Mangkangte lak bangah, bang om thei gige hiam cih leh, a puan gentehna bang khoh silh in ah, tua a khua lumsa pian, ahih kei leh a tatdan nuamsa lo ahih cih a khoh suah nuam bang hi leh, mipite kiangah ka khoh ka suah thei diam ci-in ah khuan ngen thei gige uh hi. Tua hi, na ngai ve, na suah lel ve ko tua bang kisa hia, ei in bang va cih nop a om in, ahi zongin a tuate mipite la suah ken a ci om leh suah lo pah lel ding dan uh hi. Tua in ka khoh ka suah thei diam, ka nektai nuam kei deuh ven ah, ka tawmkhat ka kaisuk thei diam ahi phial zong maw. Tua hi in ah, khami in ah midangte khualna ahih manin ah tua thu nihna i thupisak ding deih hang. Thu thumna ah le a tawpna ah, biakpiakna i piak ciangin ah i lungsim hong nawngkaisak theihna khempeuh i suahkhiat ding thupi hi. Lunghimawhna tuamtuam ahi zong, patauhna tuamtuam ahi zongin, tua ciang dena i gen, biakinn sung khawng bang hileh, a diakdiakin ah, numeite bang hileh nikten puansilh, kham le ngun cih khawng, a lungsim sung vuah tuate khawng om thei, tuate ah na na tu thei, nikten peuh kidem, pasalte bang hileh mawtaw peuh kidem, ahih kei leh boot peuh kidem cih dah, a tuamtuam nai kidem tawh, a tuamtuam om in, kidem dan a tuamtuam ci mai ni. Pawlkhatte leuleu tuate hi nawn lo in ah, a tate uh kua ta thumang, kua ta hong siang hiam, kua ta in ah, Lai Siangtho lot ngah ci hiam cih khawng, a tate uh zong a kidem a, tuate bekbek a en a, tua tawh a thapai cih khawng zong om a, pawlkhatte bang a zite uh kidem maw, kei nang zi sang kei zi hoih zaw, kei zi a kipuah dan, kei zi nik thak teng ahi phial zong, kei zi khedap tul sang cih khawng ahi zong, pawlkhatte a pasalte khawng a kidem a, kikhopna pen, pawlkhatte a dingin ah kidemna na na suak thei a, pawlkhatte a dingin ah fashion, lahna tuamtuam khawng na na suak thei a, pawlkhatte a dingin ah neihsa lahna khawng na suak thei a, pawlkhatte a dingin siamna lahna khawng, melhoihna lahna khawng suak thei hi. Tua hi in biakpiakna ah, inn ah ahi a, a biakinn ahi a, mun khat peuh ahi zongin ah i lungsim hong nawngkaisak thei, Pasian i lungngaihna ah hong nawngkaisak, tua lungsim nopmawhna hong pia, ahih kei leh i lungsim hong heikhia khat peuhpeuh pen hepkhiat ding hi a. Tun, hih dotna pai kik leng hih tengah i sanggampa biakpiakna pia in, tua a puansilh nawngkaisa lua mahmah, lumsa lua mahmah, amah kia hi kuamah puk lo ding hi a, tua a puansilh te nawngkaisa lua mahmah ahih leh suahsuk lel hen, nuamtakin ah a lungsim a nawngkaisak om loin ah Pasian a biak theih ding thupi hi. Den a i gen mah bangin nih le thum pha nawngkai a sa ding a om a le thuak keikai mai hen. Tua ciangin a tawpna ah, a lungsim khempeuh tawh suakta takin Topa a biak theih ding thupi a, lungsim a heikhia thei ding na khat peuhpeuh pen a lakkhiat ding, a pumtung pan a diakdiakin ah a lungsim pan lamkhia masa hen la, tua khit ciangin ah a pumtungah a lungsim a nawngkaisak thei ding na khat peuh a om a le tua zong a lakkhiat ding thupi hi. Tua zah khatin ah kikhopnate bangah, gentehna bang pawlkhatte bang tuibuk muam kaukau kawma kikhawm zezen, khaini muam pepa sa khawnga kikhawm zezen cih khawng maw, zanam phelphal sa khawnga, kikhawm in cih khawng hi in, tua pen zong kim le pamte a dingin ah zong nawngkaina, nopmawhna suak a, i lungsim zong tawmkhat hong nawngkaisak thei ahih manin mi a nawngkaisak i hih loh ding. Tua ciang ei mahmah zong ka tuibuk koi teng a om hiam, bangzah cian lai tam, ka kia nuna hong duhgawh pian veng, pia leng la dawn, muam ngel ven cin, a hiang pia kei leng zong la hong ngen ngam lian sam kei ven peuh cin, tua khawng ngaihsunsun peuh a biakpiakna khawng i piak khak ding lauhuai hi. Tua hi in, biakpiakna i piak ciang i lungsim khempeuh tawh hi ding a, kuama pukna hi het lo dingin ah, mi khat le nih tawh i omkhop naknak a le a dangte a dinga Topa sungah kilamkipna a piang, ahi ngiat ding thupi a, a tawpna ah biakpiakna hong nawngkaisak thei lungsim sunga nate hi zongin, i pumtunga nate hi zongin a vekin paikhia a, i hihna khempeuh tawh Topa mai-ah i kibiakpiakna i piak theih ding Topa lungngai a, Topa hoihna, Topa liatnate lungngai a, tua bangin ah biakpiakna i piak theih ding thupi hi ci-in ah, kidawng nuam hang. Topa in i tanciat ding hong hisak ta hen.